قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьны янына огъар буйрукъ болуп, Маккадагъы капирлер асгьабалагъа зулму этген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары Маккадан Мадинагъа гьижра этип гёчдю деп айтмагъа герек. Бары да малын, байлыгъын, мюлкюн, бары да затын къоюп, гече булан хыйлысы, гюндюз вакъти чыкъса, оьлтюрежегин билип, къоймайгъанын билип, гече булан хыйлы асгьабалар Маккадан Мадинагъа гьижра этип гелди деп айта. Олар Мадина шагьаргъа гелген заманда не малы, не мюлкю, не бир заты да болмагъан, къардашлар. Олар Мадина межитге гелген заманда, Мадина межитни къырыйында булар саялгъа уллу чарлакъ, уллу къалкъа этген болгъан, шо къалкъаны, шо чарлакъны тюбюнде яшай эди бу асгьабалар, бу мугьажирлер. Мадинадагъылар бу гелген, гёчюп гелген адамлагъа агьлю суффа, суффа агьлюлер деп айта эди. Ай, чарлакъны, къалкъаны тюбюнде яшайгъан асгьабалар, чарлакъны тюбюнде яшайгъан адамлар деп айта эди мадинадагъылар бу гелген къонакълагъа, мугьажирлеге. Оланы ярлы яшайгъаны, языкълыгъыны гьакъында эсгере туруп айта китапларда. Эбир-хырлы болуп, не уьстюне гиймеге опурагъы болмагъан. Бирче яшар йимик къатыны, яшы, бир заты да ёкъ эди. Не ашы, суву, турма уью болуп, харжы болуп, буланы бир заты да болмагъан. Шо Мадинадагъы халкъ шолагъа берген ашны ашай эди, бермесе, шо аш кюйде къалма да къала эди. Шончакъы да шолар, къардашлар, бек языкъ болгъан. Мисал учун, намаз къылагъан заманда намазны гьарам балагьгъа къыла эди. Уьстюне опурагъын ондан-мундан тарта туруп, намаз къылагъан заманда уьстюне авраты ачылып къалмасын учун, баягъы авратны биз билебиз, къыйынлыкъны тобукъну арасы деп. Авраты ачылып къалмасын учун опурагъын оьрден-тюпден тарта туруп, гьарамдан къыла эди, намазны бузмагъа къоркъуп. Буланы арасында, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссаламны аты белгили болгъан Абу Гьурайра деп айтагъан асгьаба да болгъан, къардашлар, Маккадан Мадинагъа гьижра этип гелгенни гьакъында. Бугюн хабар бу Абу Гьурайраны гьакъында болмажакъ. Бугюн хабар Рабиа деген асгьабаны гьакъында болажакъ. Тек шу Абу Гьурайраны гьакъында бир-эки сёз айтып къояйым. Бу Абу Гьурайра кимдир, къардашлар? Абу Гьурайра гьижра йылларындан 22-нчи йыл Маккадан Дагъыстангъа ислам динни Аллагь учун яя туруп гелген адамдыр, къардашлар. Оьзюню заманында Абу Гьурайра Дербентге къазават эте туруп гелгенлер адамлар арасында болгъан. Бу Дербентге гелген асгьабалар арасында уллусу, хата тюгюл буса, Абдурагьман болажакъ шо, къардашлар. Уллусу Умар халифагъа кагъыз язгъан болгъан: «Эй, Умар халифа, шу Дагъыстанда, Дагъыстан деп айтмай болгъан, Баланжар деп айтагъан бир уллу шагьар бар, тюрк халкъ яшайгъан. Шо Баланжар деп айтагъан шагьаргъа къазаватдан бармагъа магъа ёл бармы, ихтияр бармы, буюрамысан?» — деп айтып, кагъыз язгъан эди 22-нчи йыллар. О заман Умар халифа оьз къолундан 22-нчи йыл шо тюрк халкъгъа, Баланжар деп айтагъан ердеги халкъгъа сен къазаватдан бар деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары Дербент шагьардан Баланжар деп айтагъан шагьаргъа гелип, гючлю кюйде къазават этген, къардашлар. Башда биринчи чапгъын этген заманда булар бу шагьарны алып болмагъан деп айта. Экинчи гезик чапгъын этген заманда Баланжар деп айтагъан шагьарны къолгъа алды дей. Бу тарихни, историяны гьакъында хабарлайгъанлар айта, шу Баланжар шагьар не шагьардыр деп айтып эсгерген заманда, оланы арасында бар бирлер айтагъан, Темирхан Шура Буйнакск шагьары болгъан деп айта, алдынгъы аты деп айта. Бирлери бар айтагъан, къардашлар, шу экинчи вариант более точный, Таргъу шагьар эди. Неге? О кагъызларда язагъан заманда Дербент шагьаргъа ювукъда Баланжар деп айтагъан уллу шагьар бар, шонда къазаватгъа бармагъа яраймы деп айтып айтгъан сёзлери болмакъ саялы. О бу Таргъу, Баланжар, китапларда айтагъангъа гёре, хазар гьукуматны тахт шагьары болгъан, къардашлар. Гьали муну айтмакъ маънасы, гьикматы, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабалары Таргъу шагьаргъа, Баланжар шагьаргъа гелмеге гелип, давлар этип, Пайхаммарны асгьабаларына таба шу Таргъудагъы халкъны ата-бабалары динни къабул этген адамлар болуп токътай. Ондан биз англайбыз, асгьабалардан динни алгъан адамлар табиинлер болуп токътай. Шоланы ата-бабалары табиин деген атны къазанып, Аллагьны янында шулай оьр сыйлыкълагъа етишген халкъдыр, къардашлар. Я Аллагь, шоланы баракатындан бизни де магьрюм къоймасын. Шо къазаватда ортакъчы этген адамлар арасында Абу Гьурайра да болгъан. Бу Абу Гьурайра Макка, Мадинагъа гьижра этген адамлар арасында бириси болду дей. Шончакъы да шолай къыйынлыкъланы гёрген бу мугьажирлер. Намаз къылагъан заманда, къардашлар, къартыллавукъ тийип, эсден тайып йыгъылып къала эди. Къырыйындагъы адамлар къарап, эсине геле болгъан булагъа. Олагъа шулар эпилепсия аврувундан авруй буса ярай деп айтып. А булар буса, къардашлар, ачлыгъындан эсден тайып йыгъылып къала эди. Шунчакъы да шо къыйынлыкъланы гётерген халкъ. Гьатта оьзлерини ачлыгъын башгъалагъа гёрсетмеге сюймей, шо асгьабалар, къардашлар, къурсагъына таш болуп, яда бир агъач гесек болуп, шону къурсагъына салып байлай эди, башгъалар оьзлерини ачлыгъын билмесин учун. Шо асгьабаланы бир мезгил заманы санаву, къардашлар, 70 адамгъа етише эди. Бир-бир ерлеге геле, Макка шагьарына геле-геле, тутуп къойгъан саялы 300, 450 чыкъгъан, чыкъгъан деп айтып эсгерип гелген ерлери бар. Шо 70 де адамны арасында гьали мен сизге бугюн хабарлажакъ Рабиъ ибну Каъб деп айтагъан Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны асгьабасы бола. Гьали бу Рабиат деген гиши оьзюнден болгъан хабарны хабарлай болгъан къырыйында бир ёлдашына. Аллагьу Таала мени юрегиме иманны, исламны нюрю салгъан заманда мен бир жагьил улан эдим, яш улан эдим деп айта болгъан. Бир 15, 16, 17 йыл болагъан заманда. Шо вакъти Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан къайры бир зат да гёз алдыма гелмей эди. Гьар заман къайда барсам, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны шулай гёзюмню алдында тута эдим дей. Шунчакъы да муну сюювю гючлю болгъан Мугьаммад алейгьиссаламгъа бакъгъан якъда. Гьали, къардашлар, бу ерде бир затны эс тапдырайым сизге. Бирев биревню гёз алгъа тута буса сюймекни гючлюлюгюнден, шогъар тарикъатда устазлар айта, рабита деп айтып эсгере. Инсан биревню сюйген заманда, биревге гьашыкъ болгъан заманда, шону хасияты, адаты, тувмадан берли шону тарбиясы, къардашлар, шону гёз алгъа тутагъан адаты бола. Адам оьзю яхшы адамны гёз алгъа тутмакъ булан, шону арив ою, пикрусу адамны яхшы амаллагъа тебере. Шо саялы тарикъатда устазлар айта болгъан. Мисал учун, Сайфулла Къадир болуп, Абул Гьасан Шазили болуп, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам болуп, шулай сыйлы адамланы гёз алгъа тутмакъ инсан оьр даражалагъа етишежек. Неге? Неге тюгюл эсе, шо адамны арив ою, пикрусу яхшы амаллагъа, яхшы затгъа тебереген саялы. Шолай, къардашлар, бу Рабиъ де гьар заман Мугьаммад алейгьиссаламны гёзюню алдына тутгъан. Ва айта болгъан, бир заман ёкъ эди мен шу Мугьаммад пайхаммар гьакъында ойлашмайгъан. Бир керен оьз-оьзюме айтдым дей, Рабиъ хабарлай. Гьей, Рабиъ, бу сен этеген зат ярайгъан зат тюгюл. Адаршай болсун сагъа, Рабиъ, сен не этесен? Неге сен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам алдына барып, неге толу кюйде берилмейсен? Неге Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа неге къуллукъ этмейсен деп айтып, шулай ойлар гелме башлады. Гёресиз, къардашлар, бу ерде сююв о адамны яхшы амалгъа тебере. Сонг мен айтдым дей, я Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны алдына барып неге айтмайсан? Муна гьана, я Расулаллагь, мен сени алдынгдаман. Не зат сюйсенг айт, не зат сюйсенг буюр. Сен айтгъан зат этежекмен, сен айтгъан затгъа табулажакъман деп айтып, неге шулай толу кюйде берилмейсен деп айтып, оьзюне бек гючлю кюйде айып этди деди о Рабиъ. Неге айып эте болгъан? Неге тюгюл эсе, о англай болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа къуллукъ этсе, кёмек этсе, Мугьаммад пайхаммаргъа ювукъ бола. Мугьаммад пайхаммаргъа ювукъ болса, Мугьаммад алейгьиссалам ону сюе. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ону сюйсе, Аллагьу Таала ону сюе. Инсанны Аллагь да, ону элчиси Мугьаммад пайхаммар да сюйсе, къардашлар, о адам дюньяда да ва ахыратда да талайлы болады. Шулай гючлю кюйде гьасиретлик булан, гьашыкълыкъ булан хыйлы заман тургъан, къардашлар, бу. Бек гьасиретимни ер табып болмайгъан кюйде. Арадан заман гетген заманда мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына бардым дей. Къара, бу ерде сююв, яхшы амал бар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына баргъан заманда айтдым: «Я Расулаллагь, мен сагъа къуллукъчу болмагъа сюемен, сагъа кёмек этмеге сюемен, сени къыйырынгда табулма сюемен, я Расулаллагь», — деп айтдым. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьалиги заманда инсан бирев биревге барып: «Олан, мен сагъа къуллукъчу болма сюемен, сагъа кёмекчи болма сюемен», — деп айтса, бириси айтажакъ: «Башланып гетген буса ярай шо», — деп айтса. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам нечик герти адам болма герек? Бир ят адам ону алдына барып: «Сагъа мен къуллукъчу болма сюемен, я Расулаллагь», — деп айтгъан. Нечик уллу сююв болма герек, къардашлар. Баягъы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам муну гертилиги, муну сюювюне гёре, муну тилевюн гери уруп болурму дагъы, къардашлар? Муну хатирин къалдырып болурму Мугьаммад алайгьиссалам? Муну юрегин бузмагъа сюймей, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам муну тилевюн къабул этди дей. «Сен магъа къуллукъчу боласан», — деп айтып, муну тилевюн къабул этди дей. Рази болду иш къуллукъчу болмакълыгъына шону. Рабиъ Мугьаммад алайгьиссаламдан шо сёзню эшитген заманында инсан айтып болмас кюйде бек шат болду дей, бек сююндю дей. Юреги къуванды дей Мугьаммад пайхаммарны къуллукъчусу болмакълыгъына сююнмекни гючлюлюгюне. Бу хабарлай болгъан: «Шо гюн бугюн мен Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къайда болса, неде болса, шо баргъан ерде мен де бола эдим, шо айлангъан ерде мен де айлана эдим. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам магъа гёзю булан къараса, ишара этсе, шо Мугьаммад алайгьиссаламгъа не зат тарыкъ экен деп айтып, алгъасап чаба туруп шо пайхаммарны янына бара эдим», — деп айтды. Шону амма буюргъан затлары болса, артгъа да тартмай, чалтлыкъ булан мен шону айтгъанын этейим. Шулайлыкъ булан сав гюнлерим гете эди, хабарлай. Бары айтгъан зат этип тура эдим. Гьатта яссы намазда болуп, гече болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню уьюне гирген заманда мен оьзюм оьзюме айта эдим: «Гьей, Рабиъ, сен Аллагьны элчиси Мугьаммад алайгьиссаламны къоюп, сен къайда баражакъсан?» — деп айта эдим. Гече болгъан заманда да Мугьаммад пайхаммарны сюймеклигини гючлюлюгюнден шону къырыйындан айрылып болмай болгъан. «Гече сен къайда барасан, гьей, Рабиъ?» — деп айтып, оьз-оьзюме айып эте эдим. Бек узру болгъан заманда, бек этмеге тарыкъ иш зат болуп къалса, мен хыйлы заман, гечени хыйлы заман оьтгергенден сонг, хыйлы заман шо къапусуну алдына, эшигини алдына токътагъан заманда, олар дагъы къуллугъу ёкъ бугъай пайхаммар деп айтып, юрегиме токъташгъандан сонг, оьзюню къуллугъун этмеге барагъан кююм бола эди. Амма кёбюсю гьалда шо Мугьаммад алайгьиссалату вассалам магъа бир зат да айтармы экен, буюрармы экен деп айтып, къаравуллай туруп, шо босагъасыны, эшигини алдына юхлап да къала эдим мен деп айтып. Бу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гечеги ибадатларын эсгере туруп айта. Баягъы алдынгъы уьйлер нечик болгъан, къардашлар? Алда къалкъасы уьйлени хурма терекни, пальма терекни бутакъларына, япыракъларына салынгъан, гюнню иссилиги болмасын деп айтып. Уьйлени тамлары да, къардашлар, палчыкъдан этген, назик, учуп барагъан жибинни тавушу эшитеген кюйде шулай болгъан уьйлер алда. Бу хабарлай болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гечени ортасында этеген ибадатны, къылагъан намазны къылмакълыгъыны тавушларын эшите эди. Мугьаммад алайгьиссалам гече болгъан заманда гечелени ибадатны уллуларын оьтгере эди кёп яны. Намазны кёп къыла эди. Шону тавушларын эшите эди. Намаз, гечени ортасында Аллагьны калимасын охуй эди. Айрокъда бу Алгьамгъа айрыча Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гьашыкълыгъы бар эди. Алгьамны айрыча кёп эте эди, охуй эди. Алгьамны охуй, охуй, охуй туруп, шо Алгьамдан тоюп болмай, гечени кёп янын шо Алгьамны оьтгерип къоя эди Мугьаммад алайгьиссалам. Дуалар эте эди чакъы бола буса да Мугьаммад пайхаммар. Мугьаммад алайгьиссалам оьзю айтагъан сёзлени лап да кёплеринден бириси «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деген калиманы да кёп айта эди Мугьаммад алайгьиссалам. Ай, муну маънасы, макътав этеген адамны Аллагь эшитди деп айта. Оьзю гьар заман оьзю макътавлар эте болгъан чы дагъы. Макътав этеген адамны Аллагь эшитди деп айтып, оьзю этеген макътавланы эшитгенге шондан тоймай болгъан Мугьаммад пайхаммар. Шулайлыкъ булан бек гьашыкъ къайдада, гьасирет къайдада бу гишини бу гечелери, гюнлери оьте болгъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны бир хасияты болгъан, къардашлар. Эгер де адам оьзюне бир яхшылыкъ этсе, ону бир авлагъа санамай болгъан, яхшылыкъ этген саялы. Этген яхшылыгъын 10 къабат этип, артыкъ этип къайтара болгъан, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бу этеген къуллукъну гёрген заманда шугъар да бир яхшылыкъ булан къайтармагъа деп айтып ойлашды. Гьали бир керен Рабиат хабарлай. Мен Мугьаммад алейгьиссаламны янына баргъан заманда, Мугьаммад алейгьиссалам магъа да къарама къарап: «Я Рабиъ, гьей Рабиат», — деп айтды дей. Мугьаммад алейгьиссалам тавушун эшитген заманда чаба туруп алгъасап ону къырыйына барып айтдым дей: «Лаббайка, я Расулаллагь. Гьей Аллагьны элчиси, гьазир мен, айт, не зат сюесен айтмагъа, сен айтгъанны этмеге, тынгламагъа мен сагъа гьазирмен. Я Аллагь, алды-арты битмейген сизге кёп шатлыкъ да болсун, сизге алды-арты битмейген». О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бугъар къарай туруп айта: «Гьей Рабиъ, сен тиле, не зат тилесенг де, мен сагъа тилегенинг берермен», — деп айтды дей. Муну гертилигин, муну тазалыгъын, муну этеген къуллугъун гёрген заманда, не зат тилесенг де, тилевюнге жавап берермен деп айтды. Баягъы Мугьаммад алейгьиссалам бугъар булай айтгъан заманда, бу айта: «Мен ойлашып къалдым», — деп айта. Аллагьны элчиси магъа чакъырма чакъырып айта: «Бир зат да ёкъ ерден тиле, не зат тилесенг де, тилевюнге жавап берермен», — деп айтып, бу Аллагьны элчисине мен не зат айтайым деп айтып, шулай ойгъа батдым дей. Тилемеге затны да билмей, мен Мугьаммад алейгьиссаламгъа айтдым дей: «Гьей Аллагьны элчиси, ярай буса, магъа бир аз заман бер, мен тилемеге затны да билмеймен. Арадан заман гетген заманда мен ойлашып айтарман, я Расулаллагь. Тиле, не зат тилесенг де, мен сагъа шону берермен», — деген. Къала, Расулаллагьгъа айтдым дей: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, сени булан Аллагь мени женнетде...» Мунда бугъар гьакъыллы сёзню эшитген заманда Мугьаммад алейгьиссалам бугъар къарай туруп айта: «Гьей Рабиъ, шулай айтарсан деп сагъа ким уьйретди?» — деп сорагъан дей. Бу айтгъан гьакъыллы сёзге де къарап, муну жагьиллигине къарап айтгъан: «Сагъа шулай гьакъыллы сёзге, шулай гьакъылгъа ким уьйретди?» — деп айтды дей. Факъулту, мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, валлагьи, Аллагь гьакъ учун, магъа бирев де айтмады шулай айтарсан деп айтып. Сиз магъа айтгъан заманда: „Гьей Рабиъ, сагъа дюньянга, сен не зат сюйсенг, шону беремен“, — деп айтып айтгъан заманда мен ойлашдым, Аллагьны элчиси. Бакъ, мен малым да ёкъ, мюлкюм де ёкъ, бир затым да ёкъ. Мени дюньямгъа бир пайдалы затны талап этермен деп айтып шулай ойлашгъан эдим. Артда сонг ойлашдым: дюнья битеген зат, пана болагъан зат. Ахыратыма даим къалагъан кюйде яхшы затны тилемеге деп айтып ойлашдым деп айтды дей. Дюньяда сизин булан талайлы, насипли болгъан кюйде, ахыры къыямат гюн болгъан заманда сизин булан талайлы болмагъа, насипли болмакъны мен тангладым, я Расулаллагь, деп айтды. Гьали бек уллу зат чы да, къардашлар, ойлашып къараса, ахыр къыямат гюн болгъан заманда женнетде Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан бирче болмагъа сюе бу Рабиъ деген асгьаб. Гьали Мугьаммад алейгьиссалам бираз токътагъан дей. Ойлашгъан буса ярай да, Аллагьдан бир буюрукъ зат къаравуллай туруп токътагъан буса да ярай. Арадан бир заман гетген заманда экинчилей айта: «Гьей Рабиъ, дагъы гьеч башгъа зат сама сюймеймисен тилемеге?» — деп айтды дей. Шуну гертилигине, затына бир тергеген айтгъан буса ярай. О заман бу айта: «Калла, ёкъ, я Расулаллагь», — деп айтды. «Шу мен тилеген затдан къайры дагъы гьеч зат да тилемеймен, дагъы зат да тарыкъ тюгюл магъа, калла, ёкъ, я Расулаллагь», — деп жавап берди. Ону орнунда биз болгъан бусакъ, къардашлар, булай онгайлыкъны бирев де къутгъармас эди. Бу да сюймеген буса ярай да, оьзюне болуп турагъан уллу насипден магьрюм къалмагъа. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Гьей Рабиъ, олай буса, сен магъа кёмек эт», — деген. «Сен магъа кёмек эт, ибадатгъа безенип, ибадатына машгъул болуп, кёп керен суждагъа барып, сен магъа кёмек эт. Иншааллагь, Аллагьны алдында мен сен саялгъа шапаат этермен. Ахыры къыямат гюн болгъан заманда сен мени бирче женнетлерде болагъан кюйде сен саялгъа мен шапаат этермен», — деп айтды. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам да бу калималаны, бу сёзлени эшитген заманда Рабиъ ибну Каъб ер тапмай эди сююнмекни гючлюлюгюнден. Сююнмей боламы, къардашлар? Оьзю Аллагьны элчиси айтгъан дуаларына Аллагьу Таала да жавап бере буса, Мугьаммад алейгьиссалам огъар да айта буса, Аллагьны алдында мен сен саялгъа шапаат этемен деп айта буса, инсан бугъар сююнмей боламы? Адам сююнмекни гючлюлюгюнден ер табып болмай эди, шунчакъы да бек сююнген эди деп айтды. Гьали бу хабарлай: «Шо гюн бугюн мен Мугьаммад алейгьиссаламдан шу сёзню эшитген заманда ибадатгъа безендим, — дей. — Ибадатгъа гиришдим, — дей, — кёп керен суждалар этме башладым», — дей. Дюньяда Мугьаммад алейгьиссаламгъа ёлдаш болуп, шону сююп, талайлы, насипли болгъан кюйде, ахыры къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад пайхаммар бирче женнетлерде талайлы болмакъны умут эте туруп, ибадатгъа гиришдим деп айтды. Гьали ойлашып къарайыкъ, къардашлар. Бу адам бу насипни, талайлыкъны не этип къазангъан? Бу адам бу талайлыкъны, насипни къазангъан, ону юрегинде Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа сююв бар саялы. Шону кёп эсгереген саялы. Мугьаммад пайхаммар шону гёз алдына таймайгъан саялы. Башгъача тарикъатдагъылар айта огъар, рабита деп айта. Къуранда Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وكونوا مع الصادقين». Гертичи адамлар булан бирче болугъуз деп айта. Мугьаммад пайхаммар болуп, асгьабалар болуп, сыйлы адамлар болуп, гертичи адамлар булан бирче болугъуз деп айта эсгерген. Шо Мугьаммад пайхаммарны сюймек саялы Аллагьу Таала шо адамгъа шулай уллу даражалар бере. Я Аллагь, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны Ливаул гьамд деп айтагъан байрагъыны тюбюне жыйылмагъа жыйылып, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» деп айтагъан калималардан давам этмеге Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Шу калималаны айта туруп, Мугьаммад алейгьиссаламдан бирче, ону сыйлы болгъан асгьабаларындан бирче, Фирдавс Аъла деп айтагъан женнетде шуланы хоншулугъунда ерлешмеге Аллагь бизге барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Шунда насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.